Horas madita salhu nakadamang dok dainang pajupang mahita muse rat doh video nami di tikion dinalaho mangrupi hita mangatusi hatan itu hatta ima jamita tu hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020. Ada orang sopa sahat tami jumur mahita martangian. Asini rohama dihamu doh dame nasian debata amata dok nasian anakna Yesus Kristus tu hattai. Amin. Damang dok dainang hurian itu hatta, hatan itu hatta marujahan sian Matius bidu 14 ayat 10 rodi ayat 20 sada. Dohok topik si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon. Hujahahom ma di tonga-tongata tapi hutih ma akadamang dok dainang. Alai ubegei borhat ma Jesus siani marparau tuluat nalungun pujung sasadasa. Jadi ubegei na torop mardalan turu manasida sian aka hutai madapoton ibana. Dungro Jesus siani diida mahalak masai torop. Jadi asi marohana mida nasida. Di pamalu ma aka namar sahid na dinasida. Alai mariak botari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongona do dison jala nabok nema ari pamulima natoropi asalao nasida tu aka huta manu horsi panganon ala didok Jesus matu nasida dang pola lahu nasida lio kamuma nasida mangan dungi Roma hata nasida hola 5 roti doho 2 deke sabing do hupeo pami dison ala ini nama buon hamu mai tuau dungi didokkom ma natoropi huddul diduhut ditiok ma roti na 5 doho deke na 2 manai 5 ibana tugijang lahu mamasu-masu dibagi ma roti diparlehon matu akasi sianna asa nasida mangalehon tu natoropi. Jadi mangam masaluhuna jadi bosur bema dungi dipapungu ma aka eba-eba na lubii gok 12 apang ala yang gotorop ni bawa namangani arga 5.000 do sopa dohot aka parupuan dohot dak danak ido yang go sahana. Hurian itu hatta damang do dainang isi naso olo majalu na gratis. Hirana sudi do nate. Mula dong aka si bagion apalagi ator songon napala olo di sukun margarar do. Mul manang martuhor do. Mulu martuhor burang do si dalian nate. Adang bah ngarong dihami songoni manang amar suguk mai alai molo pitoradong no naman do gratis aka manginangin na ira suderu marluba bahkan hurang-gurang nyan urangnya dapotat dong annai na subudu holan sa iban dapotat sadari ala namar goar gratis ido teh aka manginang ido damang dok dainang ditasaluhuna songoni manungain natapakila lahon mulu tajaha diturpukon sudiro na merluba akan atoropi namangi huton Jesus bahkan na uasan nasida dia kapabahena ni Jesus marhite-hite aka pangubation dohot halongangan bolon ala gratis dui sudiro jolma merluba bahkan sesudiro na tinggil si pareon ni natoropi maboto tu dia Jesus lau bahkan dihutor do molo pe diturpukon di rok borhak do ibana tulua na lungun pujung sasadasa alai kurang do akan natorop mangihuton imana ima ala dibering hagogoon ni di mata marhite-hite Yesus Kristus jala adong huaso di Yesus Kristus lahu mabain halongangan bahkan gurang akan atoropi
sibuan sahih nabi. Sibuan akakiluhan na ay di boto nasida Jesus do naboy pamalupon. Molo pe gratis. Alebohado molo martu hora kadamang dok daina. Agurang rasi dalian ate. Alok majolo ro Jesus tu son inna. Manang jolo panem ma. Manang ay lok madisi inna. Akadamang dok dainang alani gudang ni jolma. Si hol ni rohana. Jala harapanna. Asa malum parsahitonna. Ahado na pinatupan ni Jesus. Tang di jalo upa. Tang di jalo sadia upa ni pangubaitonna. Tang di patok. Alai tarojar do rohani Jesus. Mangida na toropi. Asi rohana. Gabi di pamalum aka parsahiton. Nasong lop tuakan si Dewi. Imanungan nete ida karamang nuk dainang. Bahado hita nungai non. Merindukan. Uesa kita. Dihahi pason na siyan Tuhani. Bahado hita nungain. Merlujung. Mangihuton. Bahkan. Tangi hita. Taringot tu Jesus. Naboy pamalupon. Dohot mangalehon. Akan rikot di nguluna. Alay dang sebatas horan persadarian. Alay ikom manyan. Totong bahenota Jesus. Ganuk ngulut tahun. Ganup hari. Ikon bahenota do Jesus. Bagian hidup kita yang tidak terpisahkan dengan dia. Akadamang dok dainang. Taboto do ngay molu ngatorop jolma. Dangaron do perah di si. Na memang mempersiapkan akabekalna. Buhama taida na kaningan diturbukon. Pola do na torop na sida. Didok iturbukon 5.000 naro. Ipe udah bawa do pe. Asing do pe akaparupuan na so dibilangi. Dohot akka danak. Tabayak ko jonungain. Buha paroni na sida. Sudah na sida mangalului. Mangihuton Jesus. Aliadok manungain. Rasa prihatin manang perhatian ni aka sisiani ada di boto torop jolmai adong do mungkin perhitungan ate buharo nasida boy menak buharo nasida boy unang marsahid alang botari jala dauru perdalan nasida msetu huta ay perdalan ni Jesus tunalung ni dang jonok itu pola inisiatif na didok ma asa muli nasida asa mulak mungkin rana jinagana ima asa unang marsahik do jala asa boy nasida musai hipas sahat tu hutan nabi alai tong do dijagahon sisiani ngamali bibi nasida ay ngabot hari dang mangat do pe dang mabuah manang bekal nanungay non alai ahado didok nakaningan iturupukon idok Jesus leor kamuma nasida mangan. Si benar nasida. Sisian nai adong do terbuan nasi panganon. Buharon nasida mangaleo mangan nasi gurang jolma. Dituntuk perjolo sisian do. Di boto Jesus do para si roha ibana alai ikon dituntuk do musejungolo sisiani. Ikon dipaulak leo kamuma nasida mangan. Buharo sisiani na ikon tong nasida di bagasan roha naguk asin rohai. Ini tuntut. Kita pek kadamang dok dainang. Buhado hita harus digerakkan. Buhado hita ikon mangulu di bagasan roha. Na nyojar ni asin rohai. Dan naholan memikirun buhana sida asa selamat ali buhana sida bui mangan. Itu doko Jesus. Leon nasida mangan. Suku-suku deh. Dia kasih siani. Harus sih baino. Ujungnya. Didok nasida dona. Dangarong si baino nasida. Holan 5 roti dohok 2 dekke sebing do. Nah dong. Tapayak ko jonungain. Holan 5 roti dohok 2 dekke. Baru boy itu 5.000. Nanti. Alai nang doho noni Jesus disi. Asa dukap nasida nyan roha kepedulian bagaimana mereka mampu manarihon
akadongan na male. Dang na holan tu sahalaki. Memang mustahil dona holan 5 roti. 2 dekke tu 5.000 lebih halak. Ale disunggul nak kani akka manginang boharo hita tong boy manarihon akka dongata. Nungain si sawtiki boy doi manggohi si ubeon ni akka natoropi. Dibuang mak tu Yesus. Jala ditanyakom mak. Dipasu-pasu mai. Ale dung dipasu-pasu akada mangdok dainang. Naotiki na 5 roti 2 dekkei. Ado na masa. Bodo saluhuna gabi habagian. Bodo saluhuna dapotan. Dangarung marumut-umut. Alai gabi di bagasan lasni rohana sida bahkan lubi. 12 apang lubina. Cukup bahkan berkelimpahan. Akada mangdok dainang ada rahasiana. Nabuteida itu bukon adalah yang sedikit itu bisa menjadi berkat bagi sesama. Asal ma olo hita pasahat ton nautiki tu dia bata. Olo hita pasahat toni tu asini rohani Yesus. Gabi terpasu-pasu. Dang ala ni gudang nananang si leonota. Alai otik penata leon. Alai terpasu-pasu deh. Tu akan nato. Hal kecil yang kita buat akan berdampak besar bagi orang yang membutuhkan. Yesus juga mungkin mengingatkan itu kepada kita. Dang ala ni balgana na boleh leonota. Alai bohado hita naoti kipe di bagasan haukapun ni roha, kerelaan, penuh belas kasihan, maka itu juga akan bermanfaat. Damang dok dainang ditasaluhukna, nakaning ala gratis doi. Mulu penaking na gratisi na sian Tuhani doi, alai bohado akan atoropi dahe. Mergulut do, daw. Dang margulut na sida. Mulu margulut, mungkin radang lobi ya te. Dang songon naka setabi di halak kita namar pesta kamanginang so piring na jumuri sarihon dihana do plastikna jurudisi do plastikna baru disarihon piringna. Sebenarnya di akka situasi tertentu olodora manang dang jonok tuiban anak konna manang aron dititipon ya bisa saja mulu dilehon lau dengan alangonna. Nah lo ini kada mang dok dainang torisarihon pananggaku bah inna manukku inna omatong hapi adong jol mana somangan gudang jol ma na mangaluli iddahan ale ala nunga dicatah nunga semeja opat ape tulu halat nesida paupat tasna torirok ma ngarong dison hape gabi namangan tasna do ola manarihon akka papananna sebenarnya dang perlu songoni alanya aha taida ma si panganon do sinu moni i masih leo ni Tuhan itu. Itu adalah berkat Tuhan bagi kita. Kita jadikanlah itu jadi berkat. Tasarihum madongata do dinggan. Unang gabi di patuduhon akasi panganon hita gabi jol manarahus. Unang gabi amarhite nagratisi nakaringan gabi tubuh di hita aka persoalan baru. Olo berbedaro olo. Unang alani na gratis naking set Tuhani gabi stabo to be manarihon dongata. Alai marhite-hite silo lehon de batana tu hita. Iko pakyot tamay gabi pasu-pasu tudongan. Na mangikuk makadamang dok dainang molo disungguli si pangan dok sinu mo dison. Bukan berarti kita hanya menunggu. Kalau na hudul pahimahon ro kasih pangan tu jabuta. Tidak bisa. Alai ikon kareju do hita. Ikon mangula do hita. Dang nagawi do hononna, ya kita hanya duduk-duduk. Kita hanya menunggu bantuan. Tidak. Alai akan nagarejo ikon do mangan. Dang mangan. Unang mangan akan masuk karejo. Hirasong ini bahasa. Yesus pedang di halau mosong ini akan hudul-hudul. Si guru bakulu. Si losok-losok. Dang olu mangula. Ola pai mahon bansos. Dang di halau mosong ini. Ale mangula ma.
Molo penaking siloleo ni Tuhan itu si pangano ni do si inumo ni alehita ikon manguda dona asa taboto makam lihateo akadama do dainang dita saluhukna atong kabuat ma mutihana arga nasian turpukon na perjolo para siroha gurang dona yang go Tuhan Yesus Kristus tung so di loas do hita di bagasan akka hamaleon manang di bagasan akka parmaraan di sariho do ngulutta asal ma olo hita mangihutton hibana so dia be dauni perdalanatta Tuhan pasti akan peduli dengan kita sarihonon naro hita nah peduahon Tuhan menuntut kita untuk menjadi orang yang penuh dengan belas kasihan gawe parasiroha mahita songon amamuna parasirohai Lukas 6 ayat 30. Bohado hita gawe parasiroha manarihon dongatta ay Jesus nunga di patuduhon jumulu manarihon jol managurangi asa unang malene sida bahkan di patuduhon dona asa unang gawe marmara na sida asa marlas ni roha mulak tuganuk bagasna na patuluhon akadamang do dainang taida ma si panganon na adong dijabut tabi selama masih ada makanan tetaplah bersyukur molo adong do si panganon dijabutta tadok mamauliate nunga non ngagudang bejol madang madok mauliate nunga lobi iddahan na dijabuna tetap do dakai bersyukur taida ma bahkan banyak orang yang obesitas ngapag mau dagingna bahkan berusaha lagi bagaimana untuk membuat langsing ada yang gudang mangan gudang muse di paharuar apa salahnya kita makan secukupnya apa salahnya kita menyisihkan itu bagi orang yang tidak mampu unang gawi merlobi-lobi si panganon na dihita unang gawi tahagidjakon molo gudang si panganotta ale dongata nungai gudang do penasomangan dapar pudi ma dihita kadamang do dainang ahado mabaik kita nungain sai lulu tu Yesus apakah hanya karena si panganon ahado mabaik kita nungain sai tinggal tu Yesus apakah karena gratis alai sudah manyan kerinduan kita natalului Yesus bukan hanya karena si panganon perdagingon na par satu kinani alai tai hutom ma Yesus talului ma Yesus tai huton ibana tinggil hita alani ngulu partorjotta alani hapor siauta na subo hita mangulu molo sorak doh Yesus amin martangi yang maita Mauliate madiasin roham ali Jehovah di bata diramuti hoham isahat tutikion mauliate madi panari hononmu naung di paradeho di hami si panganon sian hamoraumi do si inumon ajari mahami mamakei asa gabi tarpasu-pasu ngulu nami boy hilalaun ni akan humaliang nami pasu-pasu marhite-hite siak kami asa giat ali Tuhan gudang akadongan nami makilalahon pangurupionmu marhiti akatorop jolma na olo mangalehon pangurupion tunesida atong ramoti mahami padamu siak kami akaragam parmaraan jalalehon di hami gugu asa huboto hami manguda-udon nami marhite-hite anakmu Yesus Kristus tangiho matang yang namion amin